Wana mnikao, wamridungao mubasharatan, lila dzihiro laho wa Komori, naliso sisi wa wontsi. Na ukaya mlala wenda uroha, ora matano wenda uroha. Abu haruma kwa mshirikano ye hafla yapangwa hama umahikio wahe laulinu. Ngedjo ndjia ndziani. Haka wadja hapvamwedja ne isiwa sha Ngazidja harumwa ye matangazo ya gouvernorat de l'île de Ngazidja. Haudungana harumwa aéroport Prince Said Ibrahim. Harumwa omdjo wahe ndege ikao hama hadisi yafanyishiha ya unanya ikao miadi irengwa ne sirikali ya Chine ya usaidia e Komori. Ye ledala rambe ye mashandjo ya wana coronavirus, ye miadi yinu itekeleziwa iwaswili, hauka e ndege iwaswili, ngamono ke malala ngwenda no sisiwa, hau mashandjo ngwenda no sisiwa. Yapvo, inge no sa ukaya, omsharikiano wahe Comores Nation, wandisa la ngomo hashiba djana shenda ngo 75, uli msharikiano wa mahaba, maendeleo, hazi, msomo, na bundo la ntsi, na unono, haukaya, ngamuna ukaya, waye she Chine harumwa ulimengu kamili, yadjusa muhono yaonese ukaya nge tayari, ha ntsida yasaidie e Komori, e mashandjo yanu, hapvo leo uka e Komori, ketsi nyangu ushinda usoni mwa mabadzandza, hau usoni mwa le baraza kuu la ulimengu ikao ngalendao na utsambaza e malalao yanu, ye Komori ishinde ihundre e ndzia ya uvira, ili bana ikao, holiho e Chine, wende mwananya wahe Komori, e Chine haonesa ukaya usaidio lidalao. Al-Imam Othman Ghazali, Rais wa Daula, hesa hawaswili harumwa aéroport, harumwa ohudja ya lahiki le kungumanyo ikao ndo la balia. Ne balozi wahe ntsi ya Chine, ne muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, mtukufu mdzadze mlezi, Mheshimiwa Bi Gouverneur Fatah Mhudin, haisa hadungana na Rais wahe Daula, Al-Imam Othman Ghazali, waswili mdrumshe nambari wanda wahe Komori, waswili balozi wa Chine, e muhafidhu wa shisiwa sha Mwali, rais le baraza la wakala, e mawakala wontsi, e sirikali zontsi, nana hena mkao ngushuhaliho na umwano ne coronavirus, wesa wawaswili harumwa e aéroport Prince Said Ibrahim, tsi ha ndrongoo zindji, ndo hudja hawontsi pia wadje walahiki omdjo wahe e vaccin. Kuna mikao ngamwishiao le djimbo ikao ngalaziwao no wananyasi wa Chine. Haufereshea omdjo waho wananyao ikao ndo wabalia e malalao rambe e mashandjo ikao ngwadjao ya hifadhwi e mwana mkomori ne libungu la coronavirus. Haudungana ne rais wahe coordination, bwana SGG Idarus, ikao ndo wadjao waonese ola uonana nana la mdungano wahe e Komori ha msharikiano ne Chine. Kotsi Ronda mwana lire mwana rais wahe daula Al-Imamu Othman Ghazali, hahudja yaonesa furaha ikao niyo. Makati ndanu wayo, wala wadjeni wamdjiliya, wahadisiyo, wana mahali tamwande ila nahambia. Lazima, lazima, ambassadeur, Inu équipe médicale ya nasi, ikao nge na matabibu, na matabibu wa wasaidia, na miezi miraru ya karibu, kwa djadja hemu wadalia manana ya hezi, ya hezi wadalia manana ya hezi. Mtrangazi wahe uhusu covid makatani, Darus Samad, mtrangazi wa zini, Bwana mlahiki wahe délégation ikao nde habari ya dalao, ni raisi wahe daula, ne sirikali, ne sirikali za mikowani, ikao ngwarona madhwamana wa mamera pvanu, ni namna ikao walahiki wa ne sirikali za zisiwa, ntsini mwa makamu raisi wahe li baraza la mawakala, Maître Bako, ikao yetsi mndru wana mbidi harimwa omhimiliya ze ndjema zahe Komori. Eka yapvo ngarendao wakati yanu na udungana mubasharatan harumwa omlahikiwa ne ze discours pvanu mana ikao ngadotolwa rangu dahunu VIP. Jumba ikao ndo pvwahantsiwa ze discours ikao ndo pvwahantsiwa. Mahamudu. Mahamudu. Harumwa wakati mshashi pvanu ngadjo dunga ze discours pvanda mwana nyirahafu ikao zitayarishiwa harumwa mwakiyelo wahe dalao linu. Rangu nda hunu aéroport. Kaze mashini yahe ya kwaro, kana udo hima pvanu. Ani mdru kaze mashini yahe ya enza hizo. Shaka pvatsi pvanu pia. Wanu ikao waridungana mubasharatan nguda hunu aéroport. Wandao omdjo wahe ndege ikao ibaliya ze vaccin, ilahikiwa ne coordination ikao ndo wanao ne vaccin, wanao ne coronavirus. Walahikiwa ne rais wahe daula, ngaridjihundrao harumwa lidaho la hantsi mahsus la kisheo ikao lolahiki wandru wa sheo, ikao ngapvo hwendelea discours pvanda mwana, baanda yapvo, wamstakabashiwa wahe e vaccin, ikao ze discours djokola na pvanu, lidjo ronesa zila fwaliki, ni mahadisi ikao yafanyishiha harumwa omdji wahe daula ulinu. Omuhimu urizambao, waromba Mwenyezi Mungu mwana Mkomori, yepveshewa, yarwahule, yahifadhihe, djana mekori hifadhiha, inshallah, le coronavirus. Hazi za jitihadi ikao Wakomori wakubali ngwafanyao. Hapvo elewa ukaya mhono mdzima kaureme kotsi. Inga yapvo mdzadze mtukufu, mdzadze mlezi wa Irumbi, mheshimiwa bi gouverneur Farwata Mhudin, kaya djo kaya konyo mbili, harumwa omuhimu ya hifadhi e mwana Mkomori, e mwana Mngazidja, ne le bungu linu. Haukaya radjo kakao le bungu linu lihadisiwa kaya salibenuha, sha gouverneur hata ze nkabwa mbondzi ili ya hifadhi e mwana Mngazidja. Ha mahadisi mendji, ha misaada mindji, ha hazi zindji, ikao zifanyishiha, randzi wakati ikao ze ndrongoo zinu zindji ndziani. Rais wahe daula, ambassadeur wa Chine, mdzadze nambari wa handa, Fazil, muhafidh wa shisiwa sha Ndzuwani, rais wa baraza la mawakala, bwana Mustadran, mdzadze mlezi wa Irumbi, bi gouverneur Farwata Mhudin, waziri Muhedi Msaidie, mwandzisi jimla wa sirikali, mwana Idarus, Ahl Mashawir, Fatihi al-Imam Uthman Fazal, waziri wa habari za ndani, bwana Mohamed Daoud Kiki, waziri wahe ye mali, bwana Sheihan, mawaziri mbali na mbali, waziri wahe unono, waziri wa habari za pvondze. Yapvo, rele ukaya e sirikali kamili, ngiyo pvo hari pvanu. Wala mnikao ngamzidungao, rais wahe daula ngudjo yalahikia yala malalao, yala mashandjo ikao ngayadjo hifadhwi e mwana mkomori nele bunga coronavirus ikao tsi yanu. Kheri na baraka, enda yala mashandjo esa yawaswili. Al-Imam Othman Ghazali, rais wahe daula ya Komori, ngudjo eyanike ha fatha, ngwadjaaliye malalao yanu ya kheri wana wa Komori. Shukra na himda itekeleziwa ne mdzadze nambari wa handa wahe Komori, mdzadze wa irumbi, mdrumshe wahe rais wahe daula. Hashe irumbi ikao sirikali ya Chine ngonesao ye Komori. Mheshimiwa Bi Gouverneur Murata Mhudin, rais wahe daula, ambassadeur, wontsi wadjihundra wa pvanu ili walahiki e mashandjo yanu yadjokana kheri ne daula ya Komori, yadjokana kheri no wana wa Komori. Ndimwonesani ya ukaya mdzadze nambari wa handa wa irumbi wahe Komori. Nao waziri Daudi Msaidie, SGG, wa jimla wahe sirikali ya Komori, haudja towa fatiha, ndo djeliya malalao yanu ya kheri wa Komori. Inde yonesa ukaya ngasi harumwa daula ikao ngiyo na irumbi, ngiyo na mahaba ne maraiya. Wakati ujao hena ndrongoo ikao zidjiriya entsi, wono madhwamana wa pvasha na mbuda. Inde yonesa uka kweli ye Komori ihundru wandru wandzao inike fwaliki, rangu wababa wadja wadzadze, ikao ngwao na huruma, yoka entsi yahatru ipvwe ngayo, ike ntsi ya udjoka na unono. Inga yapvo, inde yonesao uka kweli Komori leo ihundru madhwamana, ikao ngwafikiriyao e maraiya. Maradji harumwa salon VIP. Ikao ramba dufuko la kisheo la hantsiziwa wandza sheo. Baanda rais wa daula yende yalahike malalao mwayaona mashandjo, yatole fatiha, nguredjei harumwa e salon VIP. Ndena mheshimiwa gouverneur wa Ngazidja, Bi Farata Mhudin, ili wadjo wendelee na ishuhuli. Yes. Wadzadze walezi wahe Komori, ikao rangu mwando hata waswili leo, watazika bambondzi, ili wahifadhwi ye mwana Mkomori lebo linu, watole fatiha yaho mdji wahe ye malalao yanu, warambe vaccin, washukuri ya wambia Mungu malalao yanu yafayi owa Komori wontsi pia. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la République populaire de Chine, honorable assistance, la coopération entre la Chine et les Comores est faite de preuves. Preuve de fraternité, preuve d'amitié, preuve de solidarité. Et ce matin, à Yaoundé, nous vivons une de ces preuves. Preuve face aux épreuves. Aujourd'hui, alors que le monde est en guerre contre le coronavirus, l'histoire retiendra que c'est la Chine qui est arrivée la première sur le champ de bataille des Comoriens face à cette guerre pour ramener l'arme ultime, telle que jugée par l'Organisation mondiale de la santé. Donc j'invite l'ambassadeur de Chine à venir prononcer son allocution avant le chef de l'État. Monsieur l'ambassadeur. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Azali Assoumani. Excellence, Madame la Première Dame, Ambari Azali. Excellence, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Membres du gouvernement et du cabinet présidentiel. Excellence, Monsieur le coordinateur résident de l'ONU, chers compatriotes, honorables invités, mesdames et messieurs, aujourd'hui, je suis très heureux de participer à la cérémonie d'accueil pour l'arrivée de l'équipe d'experts médicaux chinois et pour la remise de dons de vaccins et de matériaux médicaux anti-épidémiques que la Chine a accordés à l'Union des Comores. À cette heureuse occasion, je tiens tout d'abord à rendre un grand hommage à Son Excellence Monsieur Azali Assoumani, président de l'Union des Comores, et à Madame la Première Dame Ambari Azali, qui ont honoré cette cérémonie en personnel de leur présence et qui portaient une attention particulière et constante à la lutte contre le Covid-19 dans l'ensemble des Comores. J'adresse également mes remerciements à tous les membres du gouvernement, au gouverneur des îles, à tous les représentants des institutions nationales, ainsi qu'à tous les amis comoriens et chinois pour leur présence à l'aéroport. Mesdames et messieurs, je souhaite une chaleureuse bienvenue aux experts médicaux chinois qui lutteront contre la pandémie avec nos amis comoriens dans les mois à venir. L'équipe, composée de 12 personnes, a pour objectif à aider les Comores au renforcement de la capacité des soins médicaux et de la prévention de l'épidémie. Elle va participer au diagnostic clinique et au traitement sur l'invitation des hôpitaux concernés. échanger des expériences et donner des formations au personnel médical local. Pendant son séjour, l'équipe se déplacera à l'hôpital de l'Amitié Chine-Comores à Anjouan pour effectuer une étude préliminaire sur la prochaine coopération spécifique. Quant à l'aide du matériel médical, le vol charter a apporté aujourd'hui un total de 410 cartons de fournitures, notamment des vaccins, des seringues assorties, des tests réactifs, des masques, des combinaisons et des équipements, et cetera. Il convient de noter que le charter n'apporte qu'une partie du matériel. Un autre lot de fournitures arrivera par vol commercial dans les jours à venir. Mesdames et messieurs, comme nous le savons, depuis l'épidémie, la Chine attache une grande importance à la coopération bilatérale en matière de la lutte contre la pandémie. Le gouvernement chinois et le secteur privé ont fourni aux Comores une assistance matérielle anti-épidémique à plusieurs reprises. Le premier lot de matériel TED reçu par les Comores est venu de Chine. Actuellement, accompagner les pays africains dans la riposte sanitaire et la reprise économique est la première priorité pour la coopération sino-africaine. L'année dernière, le président chinois Xi Jinping a initié et présidé le sommet extraordinaire Chine-Afrique sur la solidarité contre le Covid-19, où il a annoncé une série de nouvelles mesures en faveur de l'Afrique. Récemment, la Chine a commencé à fournir des vaccins contre le Covid-19 à 35 pays africains et à l'Union africaine. Elle a fourni près de 120 lots de fournitures d'urgence à l'Afrique et a envoyé des équipes d'experts médicaux dans 15 pays africains. D'autre part, la coopération entre des hôpitaux chinois et 30 hôpitaux partenaires africains avance dans d'heureuses conditions. Ces actions concrètes démontrent pleinement que la Chine respecte sérieusement les engagements pris par son dirigeant. En tant qu'ambassadeur de Chine auprès des Comores, je me sens chanceux et je me réjouis de voir que l'Union des Comores a été pleinement associée à ces opérations, car cela reflète la grande qualité des relations étroites et amicales entre nos deux pays frères. L'envoi des experts médicaux et l'assistance pour le don de vaccins et de matériaux médicaux, ces gestes fraternels prouvent encore une fois la profonde amitié fraternelle, la solidarité agissante et la coopération pragmatique qui lie la Chine et les Comores. Mesdames et messieurs, le coronavirus constitue un ennemi commun de toute l'humanité. Nous devons ainsi conjuguer nos efforts et nous préparer afin de répondre à davantage de défis mondiaux. La Chine espère que tous les pays qui en sont capables feront de leur mieux pour fournir des vaccins aux pays dans le besoin, notamment les pays en développement africains, pour que les vaccins soient accessibles et abordables pour tous. La Chine est disposée à travailler avec d'autres partenaires et la communauté internationale pour apporter une contribution continue aux Comores dans sa lutte contre la pandémie et dans son développement socio-économique durable. Vive l'amitié et la coopération sino-comorienne. Je vous remercie. Merci, monsieur l'ambassadeur de la République populaire de Chine. L'ambassadeur est décoré par le président de la République devant l'assistance. À présent, comme il l'avait promis, comme il l'avait promis il y a quelques semaines, le président de la République Mes chers compatriotes, je me suis fait le devoir et le grand plaisir d'être là aujourd'hui avec la Première Dame, les gouverneurs des îles et des membres du gouvernement et du cabinet présidentiel pour symboliser un moment fort et marquer avec vous une étape supplémentaire des relations d'amitié, de fraternité et de coopération qui lient la République populaire de Chine et l'Union des Comores. Nous sommes là en effet pour accueillir le charter qui transporte une équipe d'experts médicaux ainsi qu'un précieux don de vaccins et de matériaux médicaux fournis à notre pays par le gouvernement chinois. Et j'ai ainsi tenu à être là avec vous pour exprimer notre gratitude à la République populaire de Chine et à son Excellence, mon frère, Monsieur le Président Xi Jinping, et saluer ce geste fraternel et généreux qui nous permettra de renforcer davantage notre combat contre la pandémie de Covid-19 et ainsi de protéger encore plus efficacement la population comorienne. Alors que la République populaire de Chine vient ainsi de nous témoigner une fois encore de sa solidarité agissante, je voudrais dire au gouvernement et peuple frère de la Chine que l'Union Comores, gouvernement et peuple, gardera toujours en mémoire ces actes de fraternité. Comme le disait un sage, c'est dans les périodes difficiles qu'on reconnaît ses vrais amis. Au-delà de ce don, je remercie la Chine pour son soutien constant ainsi que son précieux et généreux concours qui contribue depuis l'accession de notre pays à l'indépendance au développement socio-économique de l'Union des Comores. Et je remercie également l'ambassadeur de la République populaire de Chine à Moroni, qui œuvre en permanence en faveur de la solidité de notre amitié et du renforcement de la coopération fructueuse qui lie la Chine et les Comores et dont l'implication personnelle et l'engagement sincère ont été un facteur de diligence et d'efficacité dans l'acheminement rapide de ce don. Je remercie d'avoir tenu à m'annoncer personnellement la décision du gouvernement chinois de doubler le nombre de vaccins fournis aux Comores. Je félicite encore notre chargé d'affaires à Pékin qui a été à l'œuvre pour la concrétisation de ce don. Je souhaite enfin la bienvenue aux membres de l'équipe d'experts médicaux dépêchés par le gouvernement chinois dans notre pays à cette occasion et dont la mission permettra de galvaniser l'action de nos équipes et de nos personnels de santé. Je termine en réitérant à notre partenaire stratégique, la Chine, de notre ferme détermination à toujours œuvrer de concert avec le président Xi Jinping et son gouvernement pour raffermir toujours plus la qualité de la coopération bilatérale entre les Comores et la Chine et amplifier la concertation et l'action commune au sein des instances internationales pour favoriser la paix, la sécurité, le multilatéralisme et le développement dans le monde, en Afrique et bien sûr en Chine, en Union. Vive la Chine, vive ! Vive l'Union des Comores, vive la solidarité internationale. Je vous remercie. Watukufu mahudhuria pvanu, watukufu wa Komori, mdungao harumwa ze télévision ne ze radio, ngamdjo karadhi makalima mayili, ukaya nusiku huu halisi. Ukaya ndasi no wananyasi wa Chine, randzi ranongo uhuru wa tegemra pvahanu, wotsoka ya hofungusi. Sha leo yinu, wakauresheleza za ukaya mdru djuwa ndzani wa kweli wakati mdru alo nkambo. Epvenge ze ndrongoo zadjiri usiku wa leo, wakautusa avion spécial, ibaliye madoktera, ibaliye na matériel, ibaliye na inu yambwao vaccin, matsantso. Ho wade wa peunu, riwananu kamili, yo ladhima ha dzina lahanyu wa Komori, ne gouvernement nami, na Madame la Première Dame Ambari Darwesh, niwapveshele marahaba mendji, marahaba tsena mwiso. Yo nde mana ka leo inu, mndru karumu mndru, mndru tso hudja waye. Pvenge leo tsi suku wa ruma mndru, tsidja wami, tsidungana na Madame la Première Dame, ne magouverneur, na wandru wahe sirikali, wahe cabinet, na ne équipe walio harumwa e coordination ya wana no wade unu, ridje riwaonese matsoni, ukaya ngarishukuriao eze mwafanyao, na si ngaromba Mungu ka mdzima ndo mwiso. Hauka zi ndrongoo zandisa randzi hale, ona nyamungu. Wahentsi hao ne haki. Mwenyezi Mungu adjaaliya pvatsu. Ulawana ne namna ruko uheya no sina. Sha haini mndru adja pvanu, yetsofanya uka omwishiyano wahatru ndasi ne mashinwa, yo ndrongoo muhimu halisi halisi. Ngo upande uwo ngamumshukuriyoni bo Wakomori nyontsi piya, haka upande uwo ngapvo ola mndru uko hatrawa, uko hamba continuité de l'État. Sha mzangu hamba, tsidjo ishi, ngamsubutu nimwambiyeni. Ka eka shini wandzani wa Komori, mimi nafsiya, mwana ya mashini. Izo randzo kati na kabana handani, hata idjanga apvaha inu, tsisante uka ngapvo unanya. Donc eka Mungu Mungu, ko unanya unu, no wandzani unu, ngodjo ka faida he ntsi ka Mwenyezi Mungu apvendze. Mwenyezi Mungu adjaaliye, rifanye ndrongoo za ushukuri wanu wa Komori. Ndrongoo kwa wananyasi wa shinwa ngwadjo uona ka kweli si wananyao. Ike mawaratha harumwa djuhudja wakaze wendelee. Eshini ne Komori, dunga na tedje urapvaha, ngaridja paro farikiana hata mbapvi wadzima. Reka nde maendeleo yahatru hunu, hau ndeka nde zingwana riziwanao, harumwa dunia kamili, ridjuwa uka shini, wapvo ha bavu laha ulambwa Taiwan, djeli rapvo ha bavu lahatru ulambwao Maore, yapvo izo ngazitsanganyao, ho djumweza sazo ntsi piya, haka iyo mbwana ya ladhimu itsanganyike nifanye. Wenge ngamrasure wananyasi wa shini. Ni mwanama le président Jinping. Uka e Komori ngiyo bavuni hawo. Haini mnongo ridjofanya, ronise, o unanya no wandzani unu, ngamumbu mkado zifanya, riwaswili, na zasaya, na zasaya, hama ndeli ya zamba, e matériel idja shaka wadjuka udja asa tsena, ngaromba Mungu ka ngaridjo dungana, riwanene, ambi wa pewo covid, ridjo hangaliza sare ndele, entsi yahatru ihe dju ka Mungu apvendze, djeheli yeshini, yaheya dju hata pvaha, ilo nde ntsi ya pvili harumwa dunia, harumwa akiba. Wenge wo wandru wa urinka mfano wa udunga riwaswili, ngaridjo waswili ka Mungu apvendze, apvo hamara asaya, ngedjo enshi yeshini, harumwa undru na wema, ye Komori yenshi, na mumishe na mkasina wenshi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merci, Monsieur le Président. Ainsi donc s'achève cette cérémonie de remise. Le directeur de cabinet du Président a proposé que la Fatiha soit lue par le gouverneur de l'île de Mwali. Avec votre permission, Monsieur le Président, je lui remets le micro. Fatiha. Je suppose que la suite, c'est le Président de la République. Donc, je propose également une photo de famille avec la délégation. Comme vous voulez. Une photo de famille avec la délégation. Alors, monsieur Sagi, voilà, vous vous débrouillez, vous mettez devant le président. Monsieur l'ambassadeur, quelques-uns peuvent s'asseoir à côté devant le président. Mais les membres du gouvernement sont appelés par le président de la République, s'il vous plaît. Les membres du gouvernement. Le président de l'Assemblée nationale, le représentant résident des agences du système des Nations Unies et les gouverneurs. Derrière la délégation. délégation, donc, les membres du gouvernement, les gouverneurs, les représentants des agences du système des Nations Unies. Merci, Monsieur le Président. Pour ceux qui n'ont pas des genoux malades, je vous prie de imiter Monsieur le Président. Monsieur le Président. Une seconde. Voilà, maintenant c'est bon. Merci, Monsieur le Président, merci. Waangalizi watukufu wa matangazo ya shisiwa sha Ngazidja, baada rahendelea lezi hafla mbali na mbali ikao zendelea usiku wa leo harumwa she uwandza sha ndege sha Prince Said Ibrahim, baada omlahikiwa wahe mashandjo ikao wadja hifadhwi mwana mkomori nele bungu la coronavirus. Radunga ze discours pvanda mwana ikao zitekeleziwa ni madhwamana wontsi pia, na rais wahe daula, waswili balozi wa Chine, pvanu rizambao e shuhuli ikaza kifu, wanu waredjei iyo omalahoni, mahala ikao mheshimiwa gouverneur Farwata Mhudini, ngesa uredjei iyo, ngesa uredjei iyo kazini. Hapa, sio. Anga wapvo Mwenyezi Mungu djero nana baba djarasa tsena. Namba Mwenyezi Mungu ike emalalao ikao riyahundra usiku wa leo wadja fayi ye Komori, yafayi ujumuiya wahe wana wa Komori. Mwabarikishe ula mshirikiano wahe Komori Nation. Ngwahe ntsina mona umri mle, mdzadze mlezi, mdzadze wa irumbi, bi gouverneur Farwata Mhudini, mheshimiwa. He mahaba yahahe, no mdjitoleo yahahe, ili yasana te mwana mkomori yadjihundre na swiha ndjema. Enga yapvo ngarabushiriyao bahati ndjema, na umri mle, ngawasuluhishe ne midzi ikao Mwenyezi Mungu hawariha, Mungu yawapve bahati ndjema, insha Allah. Anda sare dji yuhu makazini. Nardumoni sani ya ukaya, bandu kaza ukifu, usiku wa leo. Omlahikiwa wahe yamvi yatoolwa ne daula mwananyasi ya Chine, ikao ibaliya emashandjo yadja yahifadhwi ye Komori no wade wa coronavirus. Aba Mwenyezi Mungu djoro nane haba djaza sa tsena, insha Allah. Rimlensini hezi salamu ya kiislamu rambini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ngari mshukuriyaoni ni haba ngo wakati wahanyu ili ridungane haba moja harumwa eshuhuli inu. Na yenshi ye Komori harumwa swiha ndjema na amani. Waenshi emadhwamana wahe Komori wandesa ntsi yahatru. Yabarikishihe mdzadze mlezi wahe Ngazidja, mheshimiwa gouverneur Farwata Mhudini. Mungu yambe swiha ndjema na mndru mle na bahati. Yambe na sheo no utukufu djuma unu, insha Allah.